أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Banje kwikinga ku Mana kugira ngo indinde shitani y'ikivume mu izina ry'Imana nyiri impuhwe nyiri imbabazi. Ndifuriza abanyarwanda n'abanyarwandakazi aho bari hose amahoro n'imigisha. Ndifuriza abaturanyi bacu baba abakongomani, abarundi, abagande n'abatanzania ayo mahoro n'imigisha by'Imana kugira ngo basesekareho. Ndifuriza abantu batuye isi yose baremwe n'Imana, ndetse ndifuriza n'ibiremwa byose bifite ubuzima iyo migisha ayo mahoro by'Imana bikomeze bibasesekareho. Muri aka kanya tugiye gusoma itangazo ryagenewe abanyamakuru ryasohowe na MRD. Itangazo dore uko rivuga: ni Mouvement Iharanira Repubulika na Demokarasi ariyo MRD. Email yayo ni republica@gmail.com, ariyo ivuze Repubulika yacu, Washington DC. Hanyuma www.mrdrubanda.com. Itangazo rigenewe abanyamakuru kuwa 15 Mutarama 2024, nomero 001 akarongo kaberamye 01 akarongo kaberamye 2024. Mouvement Iharanira Repubulika na Demokarasi MRD iramenyesha abantu bose ko ihangayikishijwe n'ingorane zikomeye za politiki n'ihungabana ry'umutekano muke urangwa mu karere k'ibiyaga bigari, ku buryo hari n'impungenge ko bizagenda birushaho kuba bibi. Ibyo bikaba biri guterwa n'intambara u Rwanda rwashoje mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika ya Kongo, cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ku ruhande rumwe n'ubushotoranyi buhoraho ku gihugu cy'u Burundi, nubwo habayeho abantu benshi baba abo mu karere kacu ndetse n'abo mu miryango mpuzamahanga bagerageje gushakisha uko amahoro n'umutekano byagaruka mu karere, ubutegetsi buyobowe na Paul Kagame ntabwo bwahwemye gukomeza gushoza intambara zigamije kwigarurira bimwe mu bice by'ibihugu duturanye no kwiba imitungo kamere ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kimwe no guhungabanya ubusugire bwo mu bindi bihugu duturanye harimo u Burundi, binyuze mu gushyigikira imitwe y'iterabwoba nka M23 na Red Itabara. Turasaba abana b'u Rwanda aho bava bakagera kwamaganira kure mu ijwi rimwe kandi riranguruye ubutegetsi bushingiye ku ngengabitekerezo y'ubwicanyi n'igitugu bwa FPR, bukaba buyobowe n'umunyagitugu Paul Kagame. Turasaba kwifatanya n'abaturage b'abavandimwe bo muri Kongo no mu Burundi muri ibi bihe bikomeye bashyizwemo bushingiye ku ngengabitekerezo y'ubwicanyi n'igitugu bwa FPR, bukaba buyobowe n'umunyagitugu Paul Kagame. Turasaba kwifatanya
n'abaturage b'abavandimwe bo muri Kongo no mu Burundi muri ibi bihe bikomeye bashyizwemo n'ubutegetsi bw'igihugu cyacu. Turasaba dukomeje ko abasirikare b'u Rwanda bava ku butaka bwa Kongo vuba kandi bwangu nta mananiza. Dusabye abategetsi b'u Rwanda kandi guhagarika gufasha imitwe y'iterabwoba ya M23 na Red Itabara. MRD irasaba ko u Rwanda rwohereza mu Burundi kandi vuba abakekwaho kugira uruhare mu gushaka guhirika ubutegetsi muri icyo gihugu muri 2015 nk'uko nabo bohererezwa abo basabye bose. Abo bantu bakaba banakomeje gutegura no gukora ibikorwa by'iterabwoba n'ubwicanyi ku butaka bw'u Burundi. Twishimiye kandi dushyigikiye inkunga ndetse n'imbaraga abayobozi b'ibihugu byo mu karere kacu nabo mu muryango wa SADC bakomeje gutanga mu gushakisha no kugarura amahoro mu karere. Mu gusoza, turahamagarira abana b'u Rwanda bose bemera kandi bagendera ku mahame ya Repubulika na Demokarasi guhuriza hamwe imbaraga no gukora igishoboka cyose kugira ngo bashyire iherezo ku butegetsi bw'igitugu kandi buhotozi bwa FPR Inkotanyi, bityo bimakaze amahoro arambye mu karere k'ibiyaga bigari. Bikorewe i Washington DC kuwa 15 Mutarama 2024. Madame Christine Korimani, umuyobozi wa MRD. Banyarwandakazi rero ndagira ngo nkimara gusoma iri tangazo ngira icyo nongeraho. Ndasaba ko abantu banyumva neza. Iri ni itangazo ryatanzwe n'iyi muvoma nyine musanzwe muzi, yigeze gutangaza nyine ko ishyizeho iyi muvoma mu rwego rwo kugira ngo iharanire ko abanyarwanda bagaruka iwabo kandi ko umutekano ugaruka mu karere. Rero ntihagire umuntu uvuga ko ndi umuvugizi wayo nk'uko byabaye ubushize. Ni itangazo nyine kandi ngiye mfite kanale Amateka Nyakuri TV ndetse na Bicahaga TV. Ibyo byose rero ni ibintu binyemerera kuba natanga amatangazo nk'aya ngaya nk'igihe nyahawe, igihe mbisabwe, kuko nicyo mbereyeho, niko kazi kanjye ko kugaragaza ukuri no kugaragaza ibyifuzo by'abanyarwanda ndetse n'abantu bose muri rusange. Ntago rero ngewe ntihagire umuntu wongera kunyitirira ko ndi umuvugizi wabo cyangwa iki. Nubwo bwose ngewe nshyigikira iri tangazo risobanutse kandi nshyigikira kandi ryemera umutekano ugomba kugaruka mu karere kacu, kandi abanyarwanda tugomba kugira uruhare mu kugira ngo aka karere kacu kagarukemo umutekano, kuko urakenewe. Dukeneye kubana n'abaturanyi bacu, dukeneye kandi ko n'abanyarwanda natwe tugira amahoro, dukeneye kandi ko mu by'ukuri tudakomeza kwirukanswa no guhungetwa. Ibi byose rero ni ibintu tugomba guharanira. Ikindi ngewe ariko ndareka ndekera aha ngaha singomba kugira ngo mvuge n'ibindi. Ibi birahagije. Icyo nari ngambiriye no kwari kuvuga iri tangazo kandi mwaryumvishe. Bityo rero amahoro y'Imana abane namwe. Ndabifuriza u Rwanda rwiza, ndabifuriza u Rwanda ruzira umuze, ndabifuriza u Rwanda rurimo rutembamo amata n'ubuki. Murakoze kandi murakarama.